Nú ætlum við aðeins að skoða yfirborðsflatamál og rúmmál kúlu. Hér erum við með kúlu. Þvermálið í kúlunni er 6. Það þýðir að geislinn er 3. Og við þurfum formúluna fyrir yfirborðsflatamáli kúlu. Formúlan er einfaldlega 4 sinnum pi sinnum geislinn í öðruveldi. Og þá setjum við bara inn geislann hérna. Þetta eru 4 sinnum 3,14 sinnum 3 í öðru. Út úr þessu kemur svo mikið sem 113 fersentimetrar. Rúmmálið, það er önnur formúla. 4 þriðju sinnum pi sinnum geislinn í þriðja veldi. Það er svo passa okkur á að nota þriðja veldi að það. Og við setjum bara inn 3. Það voru vist 4 þriðju sinnum pi. Við ætla að setja inn 3,14 sinnum 3 í þriðja veldi. Og það vil svo skemmtilega til að hérna fáum við sama talnagildi. En þetta er alls ekki sama tala því annað eru fersentimetrar en rúmmálið er að sjálfsögðu í rúmsentimetrum. En eins og ofta áður þetta er spurningum að átta sig á hver er geislinn og seta hann rétt inn í þessar formúlur, vera með rétta formúlun allir fyrsta lagi og seta geislann rétt inn og passa sig þegar maður slæri inn að slá þetta rétt inn í vasareikni og þá maður að fá rétta niðurstöðu.